Shalom man banta kita kerina, perpulungen nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Mari dage ras-ras ka kita ngorati Kata Dibata i bas perpulungen jabu-jabuta i bas wari si sendah enda. Mari sipesikap Pustaka Si Badiata, bage pe Kitab Ende-endenta. Sibuka Pustaka Si Badia i bas Kitab 1 Timotius 6 ayat 11 seh i bas ayat 14. Matius 6 ayat 11 seh i bas ayat 14. Adi enggo sikap kerina, sope lenga siorati Kata Dibata enda, mari ras kita rende sipuji lebe Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 417, 417. Mari ras kita ertoto guna ngoge Kata Dibata. Ras kita ertoto. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan Dibata si Mada Kuasa, i bas perkuah ras keleng ateNdu, kami tetap iberekenNdu gegeh, kesempaten ras kesehaten pe. Gundari Tuhan, ate kami ngorati KataNdu i bas perpulungen jabu-jabu kami. Tuhan si ngajari kami alu KataNdu, gelah banci pe idah kami sura-suraNdu arah KataNdu si pesehNdu man kami kerina. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Jadi, man banta kita kerina, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari dage ras-ras kita ngogesa Pustaka Si Badia i bas kitab 1 Timotius 6 ayat 11 seh i bas ayat 14. Adi enggo sidat kerina, mari ras-ras kita ngogesa. Tapi kam, o suruh-suruhen Dibata, tadingkenlah si enda ndai kerina. Usahakenlah ndalanken si ngena ate Dibata. Tutus ersembah man baNa, tetap ernalem ku Ia, cidahken keleng atendu. Megenggeng dingen lemah lembut. Erlumbalah asa gegehndu i bas perlumban kiniteken, guna ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu man gunandu. Sebab guna kegeluhen si e me maka ipilih Dibata kam, asum iakukenndu kinitekenndu i lebe-lebe nterem saksi, i lebe-lebe Dibata, si mereken kegeluhen man si nasa lit, bage pe i lebe-lebe Kristus Jesus, si erbahan pengakun si tuhu-tuhu i lebe-lebe Pontius Pilatus. Kukataken man bandu, gelah ikutkenlah pedah-pedah e, dingen jagalah, gelah tetap bersih dingen la ceda seh ku warina Tuhanta Yesus Kristus reh pedua kaliken. Seh jenda. Jadi, man banta kita kerina, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, si jadi tema man banta i bas perpulungen jabu-jabuta enda, e me, erlumbalah asa gegeh. Surat Rasul Paulus man Timotius enda mpersingeti Timotius guna banci tetap paguh i bas ndalanken tugasna guna meritaken Berita Si Meriah. Rasul Paulus mpersingeti Timotius i bas pebelangken Berita Si Meriah alu kata, "Erlumbalah asa gegehndu." Iandingkenna ndalanken kiniteken e, e me alu istilah perlumbaan. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, adi sibayangken ntah pe siertiken i bas kata perlumbaan, enda berarti i bas adi kita ngikuti sada perlumbaan, berarti kita harus berjuang naluken lawan-lawanta i bas perlumbaan e, ntah pe pertandingen e, gelah banci kita menang. Si jadi lawan i bas perlumbaan e, ntah pe i bas pertandingen e, tentu labo sada ngenca, tapi kerina si ikut i bas perlumbaan e. Si ikut i bas perlumbaan e pe, e lit alu erbage-bage karakter ras gegeh i bas ia, seh maka pengertin rikut pe kemampun i bas ia. Guna banci kita naluken lawan e kerina, tentu harus lit i bas kita pemeteh, ntah pe pengertin, bage pe gegeh ntah pe kengasupen, rikut pe kemauan keras i bas kita ras keyakinen si nteguh, maka kita pasti menang. Bagem i bas ndalanken kiniteken pe, i bas Berita Si Meriah e. Lawanta e melala. Secara umum banci sikataken si jadi lawanta e, sada lebe, e me i bas rayuan, godaan, ntah pe bujuken, e me i bas harta, ntah pe tahta, ntah pe jabaten, ntah pe keduduken. Melala si menggoda kita, e me menawarken jabaten, keduduken, ntah pe status sosial i bas kita ndalanken kinitekenta, semaka melala maun-maun celus ka kiniteken i bas kerna bujuken, ntah pe rayuan, ntah pe i bas kerna godaan-godaan, tawaran-tawaran kerna keduduken ntah pe status sosial. Alu erbage-bage cara mungkin tawaran-tawaran e seh man banta i bas kita selaku kalak si erkiniteken. Si peduaken si jadi lawanta i bas kita selaku anak-anak Dibata si erkiniteken, e me i bas bujuken, rayuan ntah pe godaan kerna harta. Melala i bas paksa gundari enda pe siidah hampir kerina ngayak-ngayak kerna harta doni guna keriahen i bas doni enda. Memang Tuhan Dibata labo melarang kita memiliki ntah pe mempunyai harta i bas tengah doni enda. Tapi adi kita enggo ndabuh i bas kerangapen, i bas kerna guna mementingken sendiri makeken harta guna kemulianta, enda enggo salah ntah pe enggo lepak. E maka i bas kerna harta ntah pe kekayaan i bas tengah-tengah doni enda, ntah pe kerna ekonomi, materi ninta rusur, melala enggo lepak. Semaka lit deba ngatakenca, melala hartanta, maka banci kita mehaga. Melala kinibayakenta, maka banci kita terpandang. Melala kebayakenta, semaka banci kita ergai. Semaka i bas pengakap-pengakap i bas si e, melala deba-deba kalak enggo menghalalkan segala cara guna ndatken materi ntah pe harta tengah doni enda, si mengakibatken lit terjadi perubatenlah, kecemburuen, cian ate, ras si debanna, semaka i bas ngayak-ngayak harta doni, lanai ndalanken kinibujuren. Si peduaken, si peteluken, si banci tantangen ka i bas kita selaku anak-anak Dibata, i bas kita erkiniteken i tengah-tengah doni enda, e me karna hawa nafsu, baik wanita ntah pe pria. Adi pria ikatakenna, e me wanita. Adi wanita ikatakenna, e me pria. E maka kita i bas ndalani kegeluhenta, i bas ngikuti perlumban kiniteken e, kita harus megegeh alu pengertin ras pemeteh kerna erkiniteken man Tuhan, si lawan e kerina. Janah labo e saja, setiap kalak si ngikuti perlumbaan e pe harus nge ndalanken aturen-aturenna. Adi lang, ia pasti dikualifikasi, ntah pe ipedarat, ntah pe ikira talu. E maka kita pe i bas ndalanken kiniteken e harus sue ras kata Tuhan, ntah pe undang-undang Tuhan. Labo banci bagi ate-ateta saja, labo banci bagi ukurta, tapi harus bagi nina kata Tuhan, ntah pe undang-undang bage pe aturen Tuhan Dibata. E maka, man banta kita kerina, kita selaku anak-anak Dibata, marilah kita tetap ndarami, mempelajari, ndalanken kerna undang-undang ntah pe kata Tuhan Dibata e si seh man banta, sidalanken kiniteken sue ras nina kata Tuhan. Bage ipersingeti Paulus man Timotius, gelah ula ia celus i bas tantangen ntah pe perbeben si lit. Perban lit ka i bas paksa si e berkembang pengajaren si papak, e me i luar pengajaren kerna Yesus Kristus. I ja i bas ia eragama, atena e me guna ndatken kekayaan ntah pe keuntungen. E maka i bas pengajaren-pengajaren si isehkenna, akapna ia ngenca si metehsa, enggo metehna kerina. Tapi nina Rasul Paulus, pengajarenna e papak. Seh maka i bas pengajaren si terjadi, i bas pengajaren si papak e, lit terjadi perubaten, lit turah cian ate, lit cekurak, sangka-sangkan si la mehuli, ras pe ndalanken kinilabujuren. E maka gelah banci Timotius tetap megegeh ras paguh, aminna pe ia nguda denga i bas paksa si e, si secara perkembangan umur, adi umur nguda denga banci sikataken banci nge mudah terbawa emosional. E maka ipersingeti Paulus gelah Timotius e ingetna tetap ise ia si tuhuna. Maksudna ngatakenca, Paulus mpersingeti Timotius gelah ia tetap mengingat identitasna, ise ia si tuhuna. Ikatakenna, maka kam Timotius, kam me suruh-suruhen Dibata, si ipilih guna kegeluhen si tuhu-tuhu, asum iakukenndu kinitekenndu i lebe-lebe nterem saksi, i lebe-lebe Dibata si mereken kegeluhen man si nasa lit, bage pe i lebe-lebe Kristus Jesus, si erbahan pengakun si tuhu-tuhu i lebe-lebe Pontius Pilatus. Jadi, man banta kita kerina pe, adi kita banci tetap nginget ise kin kita enda si tuhuna, tentu kita tetap banci megegeh janah berupaya menjaga nama baik, menjunjung tinggi keberadaan karena statusta ise kin kita e si tuhuna, gelah ola kita celus i bas kerna perbeben. Contohna, adi enggo siinget kita selaku serayan, selaku serdahin i tengah-tengah gereja ntah pe perpulungen, erbahan dosa e tentu kita mbiar. Ntah enggo siinget ka kita pe selaku Mamre, ntah pe inget ka selaku Moria, selaku Permata, ntah pe Saitun, erbahan salah e tentu mbiar kita. Perban siinget maka kita enda enggo ipilih Tuhan Dibata. Bagem ipersingeti Paulus man Timotius, gelah ingetna ia lalap ise ia si tuhuna. Maka kam me suruh-suruhen Dibata si enggo ipilih guna kegeluhen si tuhu-tuhu, nina Paulus man Timotius. E maka guna tetap menjaga statusna, keberadaanna, keberadaanta selaku kita si enggo ipilih Dibata guna ngaloken kegeluhen si la erkeri-kerin e, kegeluhen si tuhu-tuhu e, si enggo siakuken pe sanga kita ngakuken kinitekenta, e maka ikatakenna, tetaplah ndalanken keterpilihen e. Ndalanken keterpilihen e ikataken Paulus, sada si harus idalanken, e me nadingken perbahanen si la ngena ate Dibata, ntah pe pengajaren si papak. E maka man banta kita si tuhuna, kita kerina anak-anak Dibata, enggo nge sieteh apai nge perbahanen si la ngena ate Tuhan. Enggo nge siangka i bas e kerina. E maka mari sitadingken perbahanen si la ngena ate Tuhan Dibata. Rikutken i bas kerna pengajaren-pengajaren si papak si berkembang pe. Si peduaken nina, dalanken si ngena ate Tuhan. Uga kin si ngena ate Tuhan, bagelah sidalanken. Seh maka ngena kal ate Tuhan man banta, meriah ukurna i bas kita ndalanken si e. Contohna, bagi sekalak anak i tengah jabu, dalankenna bagi si ngena ate bapa ras nandena, kai ka si terjadi, malem kal akap orang tuana. E maka kita pe bage, sidalanken si ngena ate Tuhan, e maka itetap Dibata kita, malem atena nandangi kita pe. Si peteluken ikatakenna, tutus ersembah man baNa. Enda banci sievaluasi i bas kita ndalani kegeluhenta i bas paksa gundari enda. Uga nge enda kita i bas ketutusen ersembah man Tuhan. Terlebih i bas sangana gundari enda pe berkembang denga virus corona COVID-19 enda. Ntah pe melala tantangan si hadapi kita, perbeben-perbeben. Si maun-maun erbahanca pe menam-menam kita putus asa. Uga nge kin enda kita ipindokenna tutus ersembah man Tuhan. Uga nge kita Me tetap nge kita tutus ersembah man Tuhan Dibata. Tutus berarti la maun-maun, la song-song, la siikutken bagi ukurta, tapi siikutken bagi si ngena ate Tuhan. Uga harusna ertoto, uga harusna ersembah, muji, rende, muliaken Dibata. Bagem sidalanken dem alu bulat ukur, dem alu kesah si lit i bas kita pe. Si peempatken ikatakenna, tetap ernalem ku Ia. Melala nge enda tantangen si idapi kita i bas paksa genduari enda. Perbeben-perbeben pe. Adi pergermetken, ku ja nge sedekah enda kita ernalem? Apakah kita ku kade-kade? Apakah kita ku kalak ka si beluh nitik wari nina ka? Apakah kalak si nianggap kita si beluh ertoto? Apakah kita ku deleng, tah pe ku nini-nini ras si debanna? Ula bage. Uga pa pe situasi bas kita, tetap kita ernalem ku Tuhan Dibata. Sebab tek kita maka Tuhan Dibata e, Tuhanta Yesus Kristus e, Ia si mada kuasa, si tetap erkeleng ate dingen mperdiateken kita. E maka selanjutna si pelimaken ikataken Paulus, cidahken keleng ate. Jadi, uga pa pe situasi bas kita ndalani kegeluhenta tiap-tiap wari, aminna pe la bagi ukurta, bagi mbaru-mbaru enda si nanami kita, sanga kita erceda ate, sanga nanami kita ceda ate, sanga penguburen kekelengenta emeritusta, kita harus ka nge tetap cidahken keleng ate i bas si e. E maka, i bas si e gelah ola kita ndabuh ku bas pencobaan. Selanjutna ikataken si penemken, megenggeng dingen lemah lembut. Melala perbeben si idapi kita, si menam-menam kita erban putus asa, si erbanca kita kote. Tapi kita haruslah tetap megenggeng. Megenggeng kita, labo erbanca kita mekeng, tapi megenggenglah kita tetap jadi lemah lembut i bas ndalani kegeluhenta. Selanjutna, je si pepituken ikataken Rasul Paulus, "Erlumbalah asa gegehndu i bas perlumban kiniteken, guna ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu." Jadi, i bas ndalani kegeluhen enda, lit nge enda iandingken, ikataken, bagi bangsa Israel i bas erdalan i Mesir nari menuju taneh Kanaan, seh i bas perdalanen melala nge tantangen hambatenna. E maka iandingken pe kita i bas paksa gundari enda, i bas nggeluh tengah doni enda, sangana nge enda kita i bas perdalanen menuju rumah Bapa i surga. Melala perbeben kita, melala tantangen kita. E maka tantangen, perlumban, godan-godan, ntah pe bujuken, kiniseran, perbeben, e si man lawanenta i bas paksa genduari enda, guna seh kita ku rumah Bapa. Erlumbalah asa gegeh, maksudna ngatakenca, kerina gegeh harus situangken, la banci setengah-setengah ukur. La banci i bas kita ikataken enggo meh, tapi terus asa gegeh adi pejuang ngatakenca, tetap kita perjuangkan sampai titik darah terakhir, nina. Em asa gegeh, kerina pemeteh ras pengertin gegeh si lit i bas kita. E maka ikatakenna si harus silakoken kita, ngikutken pedah-pedah Tuhan. Dingen jagalah, gelah tetap bersih dingen la ceda, seh ku warina Tuhan Yesus Kristus reh pedua kaliken. Sijaga kiniteken si enggo ibereken Tuhan Dibata e man banta, gelah ola ceda. Seh maka kiniteken keselamaten si enggo iberekenNa man banta e tetap bersih idah Tuhan, iidah Tuhan seh i bas warina, i bas si e. Enda ipeseh Rasul Paulus man Timotius, tentu enda pe ipeseh Dibata man banta kita kerina genduari selaku anak-anak Dibata. I bas jaman genduari man banta kita kerina, tantangen ntah pe cobaan e semakin berkembang man banta kita kerina anak-anak Dibata. Tapi adi kita tetap nginget ise kita enda, ntah pe identitasta si ibereken Dibata man banta i doni enda, tentu kita megegeh. E maka tetaplah siinget identitasta e, statusta e, janah sidalankenlah katawari paksa pe ras i ja pa pe kita. Kita enda e me suruh-suruhen Dibata si enggo ipilih guna ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu. Sialoken kita e selaku suruh-suruhen Dibata si enggo ipilih guna ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu e, e me asum kita ngakuken kinitekenta. Sanga kita peridiken ntah pe ingawanken, i lebe-lebe nterem saksi ntah pe perpulungen Tuhan. Bage pe i lebe-lebe Dibata si mereken kegeluhen ras i lebe-lebe Tuhanta Yesus Kristus. Adi siinget-inget i bas paksa gundari enda, enggo piga tahun nge kita dekahna ngakuken kinitekenta e man Tuhan. Uga nge kita enggo naluken coban e. Menang nge kita, adi sinen kita i bas paksa gundari enda, ntah menam-menam kote, ntah uga. E maka enda pe jadi singet, persinget man banta, enggo bage dekahna kita ngaloken kinitekenta e, ngaloken keterpilihen Tuhan Dibata e, mari terus sidalanken perjuangenta e, ngikuti perlombaan e, pertandingan e, seh maka piala e seh man banta, e me kegeluhen si la erkerin-kerin, kegeluhen si la ermasap-masap. E maka, adi lawanta pe galang, lawanta pe mbelin, lawanta pe seram, ola kita mbiar. Bagi Goliat, italuken Daud. Daud naluken Goliat hanya arah kiniteken man Tuhan Dibata. Kita pe bagem, si nianggap kalak la mungkin, tapi kerina megegeh kita i bas Tuhan Dibata nari. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, arah kataNdu enggo ipersingetindu man kami, gelah kami tetap nginget ise kami enda si tuhuna, janah kami tetap banci ngikuti perlomban e. La kami kiam i bas perlomban e, tapi tetap ikuti kami alu gegeh, kengasupen, pengertin, kuasa KesahNdu si Badia si enggo berekenNdu man kami. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. E maka man banta kita kerina, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, meriah ukurta enggo sibegiken kata Dibata, e maka sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 202. Mari ras-ras kita sibuka Kitab Ende-endenta nomor 202. Mari ras-ras kita ertoto kerna persembahen, rikut pe ras doa sapatta. Ertoto kita. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan Dibata si Mada Kuasa, malem kal ate kami i bas penemani ras pasu-pasuNdu. Tetap iberekenNdu gegeh kengasupen man kami ndalani kegeluhen enda, seh maka kerina pe kami tetap ngasup dingen megegeh ndalani kegeluhen enda. I babo si e Tuhan mindo kal kami, gelah tetaplah ipasu-pasuNdu kami kerina ras seisi jabu kami, maka kerina pe kami tetap sehat, mejuah-juah. Terlebih Tuhan, i bas kerna karun-karun ate si reh man kami, i bas kerna penakit virus corona COVID-19 enda. Bapa, mekuah kal ateNdu nandangi kami, gelah jagaindu kami kerina ras isi jabu kami, maka banci kami la kena Tuhan, tek kami, alu penemani kuasa KesahNdu si Badia, i bas penegu-negu tanNdu si melias nandangi kami, labo kami icubaina. Tapi mindo kal kami Tuhan, gelah tetap berekenNdu ka pengertin kami, kengasupen man kami, ngertiken kerna sura-suraNdu, kataNdu i bas kegeluhen kami enda pe. Sada bagin pasu-pasuNdu enggo pepulung kami jadi persembahen pengataken bujur kami pe, mindo kami Tuhan, gelah banci enda pe jadi persembahen si merim i adep-adepenNdu. PengasupNdu kami pe Tuhan, gelah tetap ngasup kami nehken keleng ate, terlebih nehken persembahen man bandu. Bage pe Tuhan, ertoto kami man bandu, e me man kekelengen kami, i bas anak kekelengen i tengah-tengah jabu, kerna almarhum Pertua Emeritus Doktor Daud Ginting rikut ras Nora pe, e me kekelengen kami Rido, bage pe kekelengen kami Doktor Hana, ras perbulangen ras anak i tengah jabu, bage pe kekelengen kami si gelar Epi, bage pe ras anak i tengah jabuna. Tuhan, pasu-pasu tetap arak-arakNdu ia pe, i bas paksa genduari enda sangana ia pe perawaten. Tuhan tetap si mereken gegeh man bana, Tuhan tetap si mereken gegeh man bana, seh maka tuhu-tuhu ia terbebas i bas kerina perbebenna, terbebas i bas kerna situasi si erbahanca ia aru ate i bas ndalani kegeluhenna. Tuhan, pegegehindu kami kerina pe ngawani perpulungenNdu, gelah banci kami kerina pe tetap megegeh dingen paguh, aminna pe melala tantangen, melala perbeben, melala rungga-rungga kegeluhen si iadepi kami i bas paksa genduari enda, terlebih i bas kerna situasi si mbaru denga pe i bas kerina dampar kegeluhen kami. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, pasu-pasu pe kerina serayanNdu, gelah banci tetap megegeh dingen paguh i bas ndalanken keterpilihenNdu selaku serayan, pengurus perpulungen jabu-jabu, selaku pengurus, bage pe pengurus kategorial, bage pe selaku Mamres Moria Permata KKR i tengah-tengah perpulungen enda, tengah-tengah kegeluhen kami enda. Bujur Tuhan, i bas kerina isehken kami man bandu, tek kami, Kam kap si Mada Kuasa, Kam kap si Mulia. Pasu-pasu pe orang tua kami, kerna Nande Piral beru Tarigan, si enggo mulih i bas rumah sakit nari, bage pe kerna diaken kami beru Barus, enda pe Tuhan, Kam si masu-masusa, maka banci pe ia mis pulih, janah banci ka ngasup ia ndahiken pendahin, bagi si enggo iaturkenNdu man bana. Terpuji termulia gelarNdu Bapa, alokenndulah pertoton enda kerina, isehken kami bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus Juru Selamat kami, si enggo ngajar kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Terpuji, termulia gelar Tuhan Dibata. Dibata tetap masu-masu dingen mereken gegeh man banta. Ola lupa kita tetap muji, muliaken Tuhan Dibata, ertoto, rikut ras ngoge katana. Bujur.